Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq. Gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, tsawrhaqzaq-eu nuinoeq taf-aer dzaeqni yawdaef daef-awq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 48-eu lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Khoermirnae, mq-eu khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda byan-eu lof-aer, nawmaf khawf byanlar-awq laer aertaq-euq mae. Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqdui-aq, byan-eu lafkhoer, ghaqler-euq lafkhoer, hawr-eu yawshaef khanqsaer lafkhoer yawdaef bidaef-eu laer kurtaq-euq mae. Aerkhawf, siqnya-awr nae maqsiq nya-eu tsawrhaq ghawqmya ghaq heu-anr lavcoeq-eu mae. Aqyawfmaf tsawrhaqzaq-eu nuinoeq nae taef-aer noeq-awr, heulof-aer aer-eu mae. Aqdui-aq, tsawrhaqzaq taefmae. Maqngeur nar-aq, tiqghaq-iq maqbyan-a laer aer-eu mae. Aqyawfmaf khoerlof-aer ngaeq-eu-aq, Kali-euq lafkhoer Miqyaer nae bidaef mawf-eu lof-aer maqdaef-eu gharduq ngaeq-eu mae. Aqyawfmaf aqdui yawqghaq navluf tsawrhaqzaq taefma laer ngaeq ngae, aqyawfmaf daefpov daefpar-awr nae za-euq jeq-anr ngaer-euq mae. Miqyaer-euq yaerbof lafkhoer aertaq-euq, tsawrhaq tiqghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar-aq, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae laer aertaq-euq mae. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17-eu lafkhoer anr-eu mae. Aqdui Kali-euq lafkhoer daefzir yawshuif za-euq mirnae, tsawrhaqzaq taef maqngeur-a. Aqdui-aq, Miqyaer-anr nae daefle-euq ma. Miqyaer-euq saevdzeuf-anr taf-eu tsawrhaq pyeufma. 2 Beqtuvluv deuvma 1 deuvzaq 4-anr anr-eu mae. Tiqghaq-iq maqbyan-a laer aer-eu heudawq-aq, Miqyaer-euq yaerbof-anr nae maqtsaq-a. Uqshoe ardanq bae ngae nae aqdui nae gui-euq yaerbof ardeuv-anr byacaevni aertaq-euq mae. Khoermirnae, mq-eu khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda byan-eu lof-aer, nawmaf khawf byanlar-awq laer aertaq-euq mae. Byan-eu laer aer-eu dawqtsuif-aq, tiqjeq-iq aerkhar maqza ni tsawrkhav khavlar-euq gar aermawf-eu mae. Yawqdzer dzaq-anr navluf byan-eu gar aermawf-eu mae. Nar tiqdawq jav siq. Aqdui yawqghaq navluf mrlaeq nya mae laer ngaeq mae. Yawlaeq mr-eu jeq-anr nae maqkhanq dzeur nya-eu lof-aer ngaeq-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq yaerdawq aqdui-anr maeq-eu-aq, beugar-eu mae. 1 Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 9-anr aertaq-euq, Miqyaer-anr nae daefle-euq aqsurghaq maqkaq, iqbax maqmr-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer-euq aryoeq aqyawf-euq lafkhoer anr-eu mae. Aqyawf Miqyaer-anr nae daefle-euq mirnae, iqbax maqpar mr-a laer aertaq-euq mae. Nawr-aq, Miqyaer-euq arjeuq arca-anr taf-awr, Miqyaer-euq daef-eu jeq hawr-eu Miqyaer-euq saevdzeuf nawq-eu ghawrmawr lafkhoer anr-eu mae. Nawr maqmr laeq ni daef-awr, tsaq-awr dawr-eu lafkhoer yawdaef daef-eu gharduq nawq-anr ghaq bifnaeq laf-eu mae. Heu-aq, nawr Yeqsur-euq garkawv hawr-eu guiqlanq dawqkawq ghovshaw nya-eu garnae ir-eu mae. Miqyaer nae nawq-anr bifnaeq laf-euq guiqlanq yawdzanr lafkhoer yawdaef daefnya-eu gharduq, Miqyaer nawq-anr ciqgor-eu mae. Tsawrhaq ghawqmya ghaq aqpoeq aqpiq-anr nae tawqka lef-euq maqngeur-eu jeq nae nuijan-anr bi lavcoeq luf-eu mae. Aerkhawf, nawr-aq, Miqyaer-euq yaerdawq-anr yahaw-eu mae. Tsawrhaqzaq-eu nuinoeq nuikhanr lof-aer yawdaef daef-eu gar taq hageuf. Kali-euq lafkhoer daef-eu daefzir-aq, muiqdui dui-eu daefzir, tsaq-awr dawr-eu, ghaqler-eu, hawr-eu iqbax, naef saqdaq, hawr-eu gardzaq garkawv-anr uvlanr-eu daefzir pyeufmae. Kali-euq lafkhoer nawq-eu daefzir-aq, byan-eu daefzir mae. Teumirnae, nawr heu-euq lafkhoer yawdaef daef-eu mae. Maqpyeufler nya-eu jeq-anr taq hageuf. Miqyaer-euq yaerdawq-anr haw-awr nae yawdaef khoerlof-aer daef-awq. Haleluya! Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf dawqdzawr mr-eu dawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Ngar-aq kharngeur ngeur-eu tsawrhaq maqngeur. Ngar-aq Miqyaer-anr nae daefle-euq ma. Ngar-aq Miqyaer-euq saevdzeuf-anr taf-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, maqbuf maqsov-ir nya-eu uqtaf, maqbi lavcawv nya-eu tsawrhaq ma. Ngar-aq Kali-euq lafkhoer Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-awr, byan-eu uqtaf, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer lafkhoer yawdaef daef-eu ma. Ngar tsawrhaqzaq-eu nuinoeq-anr maqhageuf. Aqjeq mirnae aernar-aq, ngar ghaqler-euq gar yawdaef daef-eu gharduq, Yawshawr Saflar ngaq-anr ghaq bifnaeq laf-eu mae. Haleluya! Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, khoermirnae, aqdui mq-eu khoertav jawr-eu aqduimaf-euq Aqda byan-eu lof-aer byanlar-awq laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali-euq lafkhoer, aqdui byan-eu lafkhoer, ghaqler-euq lafkhoer yawdaef bidaef-eu laer aqyawf nae aqdui-anr kurtaq-euq mae. Teumirnae iqnan aqdui daefzir lafkhoer Miqyaer nae bifnaeq laf-euq jeq ya zmq-eu mae. Teumirnae tsawrhaqzaq-eu nuinoeq maqpyeufler nya-a, maqmr nya-a, maqtaqler nya-a laer aer-eu nuinoeq-anr taq hageuf. Aqdui-aq byan-eu lafkhoer, tsaq-awr dawr-eu lafkhoer yawdaef daefnya-eu ma. Aqjeq mirnae aernar-aq, muiq-eu shawr-eu Yawshawr Saflar nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer jawrluf-awr nae, aqyawf-aq aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, ghaqler-euq tsawrhaq lof-aer yawdaef daef-awr, tsaq-awr dawr-eu lafkhoer yawdaef daef-eu uqtaf, yawmuiq jawrshar dov-awr bawle zale-eu lafkhoer yawdaef bidaef-eu gharduq, aqyawf aqdui-euq lafkhoer jawr nae gar mrluf-eu mae. Aqdui-anr ghaq bifnaeq luf-eu ghaq pyeuf mae. Teumirnae Miqyaer-euq yaerdawq-anr hawtsov taq-awr nae yawdaef daef-awq. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf deuq yawqghaq navluf, Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Yeqsur Kali nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Miqyaer bipyeuf le-awr nae, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr heugar nae tiqdawq sair tiqdawq ngaeqcawq nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-eu guiqlanq huiqma. Ngaq-euq nuima larghov pan-awr nawq-anr jawrduq bif ma. Yeqsur-aq Sanqpaq Miqyaer mae laer ngar jan ma. Ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-eu gharduq darkawq lafyaq khoertav kamq shir-awr, smq nan nar ghofdaef lar-euq mae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar maqshir tiqzir Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr mq khoertav nawr tsavlar dawv-anr maeq laer ngar jan ma. Ngaq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir bifnaeq laf-euq guiqlanq huiqma. Sar-eu deuq dawqtawvluf Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae sar-eu ma. Aqmeq. Nymr nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar maeq de. Daefdav lef-eu maeqhu paw Miqyaer nawq-anr sheuqghae mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de.